Karbia Panting Hon Puloti Tim Karbiang Longatum Umrong Sovang Rakisung Penang Pajok Dun Tapusi Umrong Soarat Kihang Dong kamu kamalong anti-drug sa puthak cherok to kamay kang ni Pinyada pa beer talong penili sami deng mir kiling pi non beer tang ton pen arju ponik tha Karbia khe kisung kumantusi ke jokpo karbi tangte karbi na hokle dodun ta karbi pusi chichinilo bonta bangso karbia khe tum na hokadim le dodun setami kisung pen kache song nang loksi aningkan padam nang bomle Methang karbiang long le che do setami kisung nang lapen ka preka dimalong le dudun setami kisung nang Methang along riar lo amati karbia khetum aring ahu kisunang lapuson setami dolo Lason thak taksi umrang so along kusar pisar akaya hut ke do bom umrang so habar along abangki karbia khetum si do thak bom lo Bonta bangso umrang so habar along ke do akarbia tumta ke do ki thak ninging samjin pen le ke do long joy lapukali Kai ki amat ison pen ison alam pen ajok kache song nang pen si do thak nang bom lang Umrong so habar along ke do akarbia tuma phan DHAC ke jatum ladak pendam etnoik tua bangki ningje haider ajok bidi kanglim pen klemsi ison asailang no pensi umrang so habar ke pa OHG phan si klempon lo bangso ang thek lake DHAC ke jatum ahin pen bidi kanglim klempon si new mining project phan bodo lokindong ahabar pen hector pharo krehinira troxy cap along le bangki hector pharo sira sirkep coal mine project lapen Nobody longku kro lapen choto larpheng ahabar along kadoka ve chiri suri hinia long le Mahabir Cement Private Limited aphan pek pondet lo गर्म पानी में और माइनिंग नहीं चलेगा असम गवर्नमेंट होशियार Bangso ajok ki damtang aruni phai inkora troxiani KSA Mining Area Affected People Association lapen Kopili Area Mining Affected People Association a hin pen chepatir pi ponsi sonthoma puthak khamkhesi kache songa sai dengpon Bangso kache songa hot 19 km pen ki ongdung akarbi araratum armu chejeng ponsi umrong solong kido District Mines and Mineral Asaihem along Anpali damsi kache songa sai dengpon लो हो गया Team Karbiang longatum alam parju pena joksi ke damtang MEC ki leka hot BJP aphan pahai ponlo BJP aphan ke pahai toy ke nilitum along le phelang nang ke pathia phan chotlo mapusi kache songa rata tumpen Team Karbiang long aphan karju padokon Wana nilitum la so dak ban chuni ribang lai lo Karbia gai ban jong si chingwan pute nilitum along le phelang ke dam along bangke Karbiang long team da nang litum nang cherap tu nang i butan nilitum la so Election ut wang chore nilitum kroi kre Election ut kardi kaching hon ching chipang ke nilitum kroi kre Lase nilitum lam sampen lam dok ben akihai non Karbiang long ki kibom CM ta tuliram ronghang banda tuning rilo Karbia long lega piyong na iba nang lita dai todo nilitum jongse Karbia ke barang chinghon pute nang li prap jingpen Karbia long lean pura cancel nangi jongse cancel se polote arni ke wangi arni bangke council get out indefinite bond ala pene kadok kawe umrong pama Karbi se PIL file phatek tame jange guli tame chui jongse la so cancel se Biden pokatan elutom ladak pan so dak je songi ade Karbia ke nitum song dorom parti cipu bepen Karbi tang de Karbi pola so joini nitum je song begi lase nang letum channel hoi pen le tuning rilo tim Karbiang long atum mantan nitum dak umrong apam Karbi kedo ana panang letum tanang chengon nang chin so dong pen nijang Karbiang long east west kedo atum nitum panang rabdun pen se la so long lebang cancel back nang ipu channel letum la So nang letum channel hoi pen so dak pen tim Karbiang long pantan letum tuning rilo Lapen Team Karbiang long atum nang litum jong si Karbia phan kaching hondo puloti ladak umrong so aklam along bangra Karbia kheatum akisung nang pajob duntha jong si kipitang a order cancel se puloti nilitum ke bangjiarni so dak kache songa saideng ji pusi DGM aphan pinpura lo ke pajir damahut
aning ki pong aratatum ningje pon bangso hut MAEPA maipu linson rong hang kapachini pon atengke kedam tang 1976 aning kan setami NEPCO dem kiteng japhan longle ki pia jokti haladak pen lapuan ki bang nanglo nona bang ke ladak ke do arat lapen ronga sara tuma phan thang nat ka chingbai chingsai abi pin pensi tender do anta patang pon etlo lapen nile tom longle philang chipi det api setami rada phan thang nat akirap longle lasi bangso longle bang ke pithek thelo kipitang order bang ke cancel back nang jipusi ning jepon 76 hut pen tala dak la non them kideng la ki hai project du la dak pen ki ka tum lo hadak ki dutang ki dua tum lo non han la so mai ni nang di tu tang te am ko nas ki dam la som ya la hadi to ni di tu la so lam bang ke la non mai ni non ak ni ki biu ka bang ke la dak pen ke la kom san ta ba pe la dak rat tu mo ham senior tum ta du la tum han kom san ta lo la tum la DCM tu mo bang ke DCM pe EM du tum bang ke ko si ki dam po hala dak pen kam pa chok ko ambar bang level ko som jalo tetapi kami itu kan bang kang abi ta be kang ka chimbai chim sai be kang abi masih dampo la authority tu bang dampo long li pun dampo ampar ke la tum tendering job ko hai lo la tum bang plan tame non bang ke rat tum bang lo le non bang ke cancel back nang ko ada bidi non tame song back ni la kan ni bang ke non ke bang dia mai ni kan bang ke ko be rong rat ba ni tum pen jeng lo ko tame non bang ke neng di ni kang la som se non bang non pusutame la bang cancel back nang ko la bang ke nilitum court tame dam nang ko la bang ke higher authorities tame nilitum dam ni kam la bang consent momentum घेराव दे lapen indefinite bangso puthak director pen chingki chethan etlo lapen direct setami bosika chiklo hithi ruini malom abangke wangsi ladak umrang solong amasi bang po posi nangli tuma phanta nang hang po pusi lamchak chipidun ऑलरेडी डायरेक्टर के साथ भी हम लोगों ने डिस्कस कर दिया है और डायरेक्टर सर भी वो मीटिंग के लिए वो प्लान कर रहा है वो अभी आउट ऑफ स्टेशन है वो क्या नहीं आ पाया आज लेकिन वो डेफिनेटली मतलब जून का सेकेंड वीक में वो उमरांगसो में ही आएगा आप लोग का यहाँ पे ही आएगा और मीटिंग भी यहीं पे करेगा और तब में आप लोग का जितना भी वो है आप लोग बोल देना गाँव का जो रिप्रेजेंटेटिव है उन लोग को भी बुलाएगा News report KTV News. Non kitormi obe kimia tom methang ok prana phan kache matha ka bi pena jok rakia hormu jasemet drugs ke chop phaina ki bat boma jok ham phangalong ka hinwa natsi nanglit bomlo. Bangso raki ke chopen kachere megjia phanpura ke damtang aruni phain kora trok tiarni KSA dongkamukam aropi tum patir piponsi dongkamukam rong sopiang kang anti drugs aputhak armu chejeng pensi cherok tokamei padopon. KSA dongkamukam arupia mepu longkiri bepen ke japon along arisang ho tum penche patir pidunsi anti drugs aputhak ardi dojot penche rok togamei kapaman pondo bangsolong aluhiaman pen Johnson tokbi bipol match armaslai dongkamukam police outpost in charge manaf bora pen danglok ke ongdong atum chetong dun rinti non lo charli bom ove kimia tum bangso arakia hormu ke chopen kopuson pensi kache pahilo thekjima lapena jok lo ka charli hin ko son pensi apranga nat ken kam kache jordun thekjima hala bangso bangsi kenang sot lo pusi kache tongdun alohia tum pen than pon drugs ke chop phainang ke bat boma jok phere me mia ke so HIV ke longa tum setami a phainang bat phik tanglo lasi lahai drugs ke chobom atuma phan ilitum pajok dunang ji pusi ar muche jeng ke dam una hut setami say no to drugs pinipen drugs chochelo drugs ki chok pabir nang pusi ke hang taram ponlo prevention is better than cure atau isi first prevention ho cuma itu awareness awi itu tangke itu hai itu sebenarnya itu masih apa sih ke dak kilo orang itu masuk orang masih anti drugs kalau tangke itu ada sini loh pakai limi hormon ke culu pakai ofansi asong bong sutami hala IDU kudo labang ke kahenonai banglo injecting drug user labang ke inhut infected unit penjong si laso drugs laso bi toksi cepat coy influence cepat coy lo tang ke hala bang ta long lok lason si indang pon bompo lapen bisikoi ke la inkan kepen inkan ke cercabang bong ata here mimi laso marta ke aok avida tang kring lang tamata ta parlin parlo thekela latumang ke hoitu tezunang lang ko lason si tezun pen abisi mo bari po masih lason thak
do bompo spend bompo pen la susu martum si tami agal pendo di apisu mo enpo ason si tum la so kiso it's a wis tami inda bompo asi non awareness kini penteng komo asi kam si tami ke bang dilangan ya kami SE tumhan si ninget hedo lang lekto masan program dipon ko si News Report KTV News. Pinya Berta ke Lansi Kangton pon iklo. Domi thak me Cardo.